Asini roha dohot dame nasian debata amatta. Dohot sian anakna Tuhan Yesus Kristus nama dongani hita. Amin. Renungan Arian di Bagasan Saderion, Jumat 24 Juni 2022. Dienet may sian buku Mateus 5 ayat 10 Songonon ma didok disi. Unang ma diripuro hamuna auro mangarupakon patiki. Manang hatan yaka panurirangipe. Dang roaw mangarupakon napajong jokot doaw. Ido sahatna. Dang roaw mangarupakon napajong jokot doaw. Akadongan sa hapursiyaw. Songon sukun-sukun rikot do patiki di bagasan mulut ta. Tutu sehali alusna rikot do patiki di bagasan mulut ta. Ay songon si parurot do patiki di hita. Laho patuduhon tu hita akka dia nanaeng siulahota. Jala dia ma naeng si pasidingotta. Ay patik nanilehon ni debata doi tu bangso Israel asa mangulu nasida. Patik perjolo satu patik paupaton disuruh rohita makaholongi debata. Jala patik palimahon satu patik pasapuluhon disuruh rohita makaholongi dongan jolma. Jala odo nanidokna di padan naik baru patik raya. Makaholongi debata dohot makaholongi dongan jolma. Jala ditata ibadah tape adong do dibahen patik ni debata. Nang pesipata olo do dienet sian hata ni debata manang sian konversi ni HKBP. Alay patik doi naikon si ulahonotta. Akadongan sa porsiyaon diturpukon pe dia lusi Jesus do akka tuduhan nasahat tu ibana. Naro ibana ima laho mangarupakon patiki. Didok Jesus unang direpu rohamuna au ro mangarupakon patiki. Manang hatani akka panurirang pe. Dang ro au mangarupakon napacong jokot do au ninna Jesus. Jala diuduti Jesus musemat dok. Ay hata nasi tongdo nahudok o Tuhamu. Rasi rasa sega langit dohot tanoon. Nasotupa sega sian patiki nanggosada. Sisiasi manang sanggurit pe. Ay masaut saluhut ne. Atong molosongoni ahado na pinangido ni turpukon siang hita. Taulahon mapatiki di bagasan ngulutta. Dang jadi orwata manang tabaatta. Jala dipangido sian hita asa adul dumenggan hati koratta sian hatigor niaka siboto surat dohot parise. Asa boy hita bongot tu harajau ni debata. Lapatan na amanginang disi dang gabe halak na holan uboto mangapil patiki. Jala uboto patiki alay huhuddo ikon ulahonotta. Dipatudus Jesus do tu halak parise dohot siboto surat ala nasida malo taringo tu patiki. Di boto nasida do sude alay dang diulahon nasida. Dongan sahapur siyang taulahon mapatiki di bagasan ngulutta. Tahaholongi debata, tahaholongi nang akadongan jolma. Terlumubi maamanginang saunarion di masa ni COVID-10 siyaon. Di pangido do siyan hita asa masyurupak kita. Masyurupan mahamu mamorsan akka nadukduki. Ima dalan mangaraduti patik ni Kristus. Galatia 6 ayat 2. Amen.
Selamat beraktivitas madihita saluhutna. Tuhat tama nama masuk-masuk.